Aymar arusax jiliri laq'a achachilanakasana, laq'a awichanakasana, wiñay qhaphaq thakhi saräwina utt'ayatawa. Aymar arusat arsusipkakiñäni. Es un mensaje de la Institución Educativa Secundaria María Asunción Galindo de la ciudad de Juli.